Papa mwen an? Kwa ambaye netukiye? Ufise ikihe kibazo nawe? Papa Moni, mfise ikibazo ikihe? Wibagiye ko dufise umurwayi ngaha mu nzu? Tuzoguma tumwicaritse ngaha kandi agwaye. Zana amafaranga tumujane kwa muganga. Mama Monia, ndakubwire n'uyundi munsi jewe unyibagire ngaha mu nzu. Ikindi naco kunyitwa jewe Papa Monia uvyibagire. Je noba ndi umugabo nyabaki kuvyara uruyoka nkarurya. Je novyara inzoka nkirya. Imyaka ibaye ingahe je ndakubwira iki kintu, ndakubwira iki kintu. Ico kibazo je ntikindaba. Ikindi naco wiyubahe, wiyubahe kugenda uravuga mw'ibarabara yuko wabyaranye umwana nk'ujya na jewe. Turumvikana? Je sinovyara dayimoni nkarya imbesile. Ivone mwana wanje nta na kimwe. Mama ntibihangane bifashe umwanya biryoherera. In Gloria, Gloria, Imana nyini nazo mw'ijuru. Gloria, Gloria, Imana nini nazwe mw'ijuru. Kwizinawo kaza amahoro atayikundira turaguhaya turaguhaya turakuyaga turakuyaga turaguse turagusenga turanahazwa turakengurutse turakengu inganji yawe inganji yawe nakaebu nakaebu. Karibu jamaa. Rafiki, rafiki yangu Manya, vipi sasa? Fresh. Mama we. Karibu karibu. Aha, amoni. Numva wapi? Aha, Aho kweli. mva mugongo. Nje nakundi wanakundi nakundi karibu. None gute? Ah, poa kabisa. Amakuru y'iminsi. Ah, ni meza kabisa. Ah, waramevye. Oya, wapi n'ubuzima umuntu arakubitwa n'itengo agahiga inota akazibura. Ni hatari ni hatari. Wewe uzi ku by'isi none. Ndabizi kweli. Eh, we. Ah, ah. Umuntu arahangayika, akabayagurika, akabayagurika, ntaronka. Ibyo se kwe? Nanjye sha nako ndigira indirimbo kuva ejo mw'ijoro, niko ndiga indirimbo. Wari kuriga indirimbo? Aho waraye ijoro uri kuriga Ijoro indirimbo? ryose niko ndiga indirimbo, turaba ko twohanura abantu. Yo, sha urabona Moni, wowe nubwo abantu benshi bagusuzugura, wowe ufise akazoza keza n'ukuri. Nanjye shaka ndaba akazoza kanje. Aho waraye ijoro uri Ijoro ryose kuriyumvira niko ndiga indirimbo y'impanuro yohanura abantu. Ni byiza kabisa. Ahubwo urakoze ko wazanye n'igitari. Tukigire ndatugirishe. Igitari je nga ndaciyumvamwo, Moni, kandi rero urabizi. Igitari. Urabizi je gitari ko kindi mu maraso. Jewe ndaririmba, nawe uguma uvuza igitari. Okay, ya. Sawa. Moni ya stari, wewe uri kuravuga iyo ndirimbo ko ari indirimbo tworirimba nyene ugahanura abantu. None iyo ndirimbo wayanditse? Je shaka ninayiririmba tuyiririmbe hamwe, nawe uyandike. Ah, manake wowe shaka dushire hamwe tuyikompoze. Nivyo ni ibintu bito. Sawa rero, dutangura. Ego, twagiye. Gloria. Ni Imana. Ni Imana. Urumva rero iyo ndirimbo ndabyumva ko ari iy'Imana, ariko rero bisaba ko turirimba ikintu gikora no kuri bajya abantu sivyo badasenga. Dukubitire wose hamwe, ryari nitwabasitari hamwe ewana, aho nyene je ntanguye kumotera. Wowe ubibona gute? Nanjye ndabibona neza n'abandi ko twobahanura. Ya, okay. Gloria. Ah, manje ndindire, je manze ndirimbe kwanza. Wumve kwanza ino ntuzeya yanje. Baratatatantantararantata. Ewe Bernari, ewe Bernari, ewe Bernari, wagize umugore uba. Wesha, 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 wesha waka Diamond. Ni umwana. Uyu muntu we. Uyu ni umwana she. Uyu numuki numuki aha wewe waje gukora iki ngaha? Baje guteramana nyene. Ugira wigishe gusutwa uyu mwana? Turiko tura We uriko uragira iki? Turiko turunganya ubwenge. Unganya ubwenge wewe, nutanga ubwenge wewe. Oya, turiko turari. Maze iminsi ingana gute wenda kubwira yuko kizira kuza ngaha muri uru rugo? None shefu, no kwikimana. Ribaye rigira kangahe? Ribaye rigira kangahe? Gatatu. None gasha turiko turatera inkuru, hari ibintu binini. Inkuru ziterana uyu we nari umuntu nk'abandi bantu nyene mu muji ngaha, batambuka neza ijunja n'ijambo. Wowe waza gutera inkuru ngaho? Uyu ntakeneye umuntu wo gutera inkuru, ntakeneye umuntu wo kumuha ibyiyumviro, nta Shefu, Uyu si umuntu uyu. Nawe Imana ni nkuko yo. Wewe. Ntuzi ivy'Imana ikora, nawe woshika imodoka ikakugonga ukamera. Ndakubwira ikintu kimwe: hanura amaso wagiye. Aha. Ntanure amaso wagiye, imbécile. Shefu, no. We. Moni, turasubira. Bye. Bye. Umviriza nawe shawa kayuka, wewe uri akadayimoni, urumva? We iso ni jini, turumvikana? N'uyundi munsi sinzasuye kandi kubona ikiremwa muntu ngaha mu nzu ngo kije kukuraba wewe, turumvikana? Niwazosubira nzogushishura amakofi ku nkoni nyinshi, imbécile. Ujya mugabo ariyumvira ko yaremye ujya mwana ariyo yamuremye. Ariyumvira sérieux ko yaremye ujya mwana ariyo yamuremye. Ukora icyiza kikagusanga imbere, wakora ikibi kikagusanga imbere. Igihari rero erega hajya mwaratewe n'ibyo mutazi. Ubu nuko ukironka n'utwo wambara, hari umunsi uzotubura n'inzu bamwe igasenyuka igasha, mugahira yo mwese mutabizi. Ubu ni ikintu Imana yashatse kubereka mudashaka kubona. Wari ukwiye rero guca ubwenge, ugaca ubwenge ukabona imbere, kuko aha hoho nuko mukibaho ubona ko urya ukaronka ubwo bujumbu, urya ukabona wambara, ukabona ngo uba muri ino nzu. Iyi yo izosha. Iki ni ikimenyetso caje kibereka yuko atari nuwo kuba mw'isi, mwari mukwiye no kumwica. Yesu we! Dona, burya harya wavutse ndakumviriza, nawe uri umugenzi, nta n'isoni kumbwira ngo umwana wanje ndamwice, ubugombe bw'Imana ndabuhindure kubera amaronko? Dona, gahunda uko nikumetse. Mbega wowe kuri muzima ubu ntiwobikimuga kandi wavutse uri muzima ukomeye? Aho kunteza iyindi mitwe kugira ndabe ukungene noza kuvuza umwana wanje kugira abe muzima, amere nk'abandi bana, uko niko umbwiye? Jewe n'umugenzi bugomba buhagarare, kuko wowe n'umugabo wanje umenga munyayasa. Nk'ivyo ari ibintu vyo kudadema. Iminsi yose uko atashe nuko, nawe uko uje ngaha nuko, ubugenzi burahagaze. Kwanza mbere haguruka namvira no mu rupangu. Yemwe, reka ngende, mugabo uzobibona biragusha. Akari inyuma karahinda burya. Ntabyo urabonaho. Ntabyo Uzobibona. nzobona, ntabyo niteze. Uzobibona, kubona. Reka ngende. Akari inyuma karahinda, ntabyo urabona kandi ntabarigwa ibwirwa nuko amaso atukuye. Uzoba umbwira jewe ndaha. None nkawe uvuze iki? Ibyo mvuze ntiwabyumva. Ivyo ni ibintu. Genda ukure mu gihugu ujya. Ubwo ni ubugombe bw'Imana kandi muzotangara. Yemwe, ndagiye. Nawe nzota. Akari inyuma karahinda. Ni umwana naramwumvise. Yego. Amezi 9 narayatwaye. Bye. Ntazonanira kurera. Nzokomera nge mvyuke ijoro nza kumurondera ibyo afungura, ngo ni abagenzi. Hatari kandi si ikibazo kweli. Wowe ubona woganira iki na jewe? Byerekeye njyewe. Vuga rero, vuga, vuga. Nifuza neze ndonke ubumenyi n'abandi bana. Burya waje ufise imyaka ingahe? 15. None imyaka 15 ukaba ungana nk'uko, niwumva yuko wewe udakwiye kuba mu bandi nko mu bandi bana wewe? Muri myaka iragiye. We abandi bana bose ahantu bari, wowe urashobora kuhegera yuko uri umwana nk'abandi bana? Umwana wuko umviriza, ndakubwira ikintu kimwe: ivyo vyiyumviro teshwute. Jewe ngaha kwa mutama Denisi, nukuri ibintu vyo kwiga, wewe uri uwo kwicara ngaha nyene numuti kirazira. Kandi ivyo vyiyumviro genda ubite muri Nyabarega. Nta kindi kintu numva shaka kandi usoka ari kumwe nahejeje, kandi ukambandanya urabizi ingene nama ndakugira ni amakofe yo mu maso, amakofe yo mu maso. Sinza ngomba shaka kuza ndaguhushagura ubundi bwobwo kuba ukiri ngaha n'ubuntu bw'Imana. Wirinde, wirinde, wirinde. Oh. Ariko nko mu bandi ba papa barashobora kuvuga yuko babyaye bakabyara umuntu nkabo. Ni hatari wangu, ni hatari ngaha, inzara irankubise aha, naherereye nabuze niyo notumoto bariko barateka, mva aha ndabigofoye. Isawa none? Shani sandashima polepole gusa. Urya siso mama, urabona ukuri kidateye yagufashe nabi. Burya naragukurikiranye mpagaze hariya, urabona hariya ndagukurikirana ibyo ariko aragira, so nabonye atari so wapfe yaragufashe nabi, ndababara, roho yanjye inatuntura. Ni hatari, ni hatari, uti by'isi none. Shani hatari kabisa, gusa ivyo ntibigukange, ivyo byose bakuvuga ko nabubasha babifise ko iyo ndirimbo tuzoyisohora. Roveni, ntibagufate nabi kubera Imana ifise ukuntu imenya uwayo. Namse twarose abashitsi. Mahoro. Ni same jewe banyitwa Gapiripiri karambaba no kumunwa. Kareka. Mwana wanje, none iki kintu ni igiki mwana? Ni gitari. Gitari mama. Iki kigira abakonisere nka twebwe abamanageri twe mu kuririmba. Kwivugira ngo Yo, urumva uwo muryango? Numva mama. Aratanguye kubimenya. Ni sawa. Umwana wa naramwatiye ferma, urabona ngana wewe rero ntubona fise n'akandi karirimbo gashasha ngaha nza kuririmba. Jewe usigaye ndi umusani, none we uriko urasubira inyuma. Mana, ndaryohewe kubona uno munsi ntwenze. Rwa rupfu rwa gapfusi ni rwaza rw'umugabo nca ntangura kwizira. Oya, urya se umugabo ufise mu nzu ujya kabisa, umugabo agufata mbe wewe ku kwezi nta makofi wandikiye. Ntiwivugire shaho kugira ngo guhava utaha ntagusange ngaho. Naje ubu nyene ndakwereka agira nte jewe ari ngaho. Yagiye. Yagiye. Nibyo yongira nte jewe yakoba 2,000,000 cash money urwavu ndafise, je niyo mfata nabi ngo nuko ndi umukene nani. Asubiye kugukora kuzoca unterefona, nta telefone mfise. None ntuzi ko ata telefone mfise? Ndabizi mabuja, none biri gute? Oya shaho. Sinkigira icyo mvuga n'ico ndeka. Ntukijya ntukiryama aho niko wagomba umbeshe. None gashaho umuntu avuga yuko umwana atari uwiwe, ari uwo natoye, ari gisato. Aho ayo mahoro noyakura hehe? None ndakubaze, kwihakana umwana yabyaye niko kuronka uwundi? Ngo ni kubera ari akamuga. Mbari uzi ko yapfa no kuvyara atabyaye, canke ntagashika kubarabara bakamusavya, burya ubwo nubo bakabutorera hajya kubarabara. Ndambaye. Burya iyamuremye ariyumvira ko itariko iramuraba, siwe yigize uko. Imana yonyene niyo izoncira inzira, nawe mwana w'umuntu ntacyo yoshobora. Ikintu gihari, amasaha aragiye, bari mu gutaha, ndakwinginze utahe hakiri kare ntagusanga aha. Twumve jewe rega mabuja wanje inusu jewe yaragombye kumfata nabi ngo ntiwabonye hagenewe kumukubita ikombe ryo mu maso Josephine nabi. No kutamukubita. Inde aya kijya gihe papa yari yarakaye, wamenga ni sara nkima ku munwa, ubwanwa bwe afise ubwanwa nk'imizi y'ibitu. Uratwenza nawe. Oya, si gutwenza, umuntu avuga ukuri nkuko kuri, so wawe n'igikuri. Okay, nta kibazo. Impigitari ngomba nigire. Mfise ahantu ngomba ngende, aho hantu kandi ndaza gukurayo amahera atari make, ndakurayo nka 1500. Urumva n'akarasiyo mabuja, komeza wihangane, hayiga umuntu yihangana gushika kw'iherezo. Imana izo bigukuramo izo gusumbusha. Ndakwigisha umugambi, nimba wumva warambiwe muturire utarindiriye inyishu y'Imana, fata amari kuyashushe mw'ijoro kiryamye kimeneka. Abi agiturire. Burya wowe uramaze kumwumva ariko iyo ariko aravuga. Kiratoroga numenga ni kibwa kiriko kiramoka. Ndakwinginze, urugo rwanjye ntirusambuke, ndagusabye genda hakiri kare, ntagusange muri uru rugo yonyica. Ahubwo reka ngende, ntahapfa asanga turi kumwe, ntahapfa kunyagiriza yuko uyu mwana twamubyaranye jewe nawe. Oya, je ndagera kubyara jewe. Umve nani we ndakuruta imyaka 3 ngo ariko wowe umwana wanje ivyo birabaho. Aje iyo shango bonyagiriza ko je nabyaye inde, je ndi ngumba imigitari canje nigire papa. Uramutinya? Oya, papa arashobora kusanga ngaho gaca usanga atanguye guforogana. Mukubita amakofi. Je sivye kunze kiko kunze. Konse. Nkaca ndamugira ikikuri kuruta hajya n'ikikekene. Kandi ubu nanjye ndagwaha. Uragwanga? Warafashe nabi, narakubwiye papa shaka kwiga ruraha. Yarakubujije kwiga? Eh. Agateka k'abana imigitari ndako agateka yarakubujije. Warabonye umuvyeyi, warabonye umuvyeyi abuze umwana kwiga, aho nawe byakabaye. Papa ndamwereka ico ndico. Je nubwo ndi umukene ndazi guharanira agateka k'abana. Rero wewe we turasubira. Bye. Turasubira, papa ntasange ngaha ngo asinzikarize igufa. Bye. Bye. Okay, sawa sawa. Mama Maria, uyu muryango mushobora gusiga ino wuguruye. Mama wawe yagiye. Mama wawe yagiye. Kubera iki ngaha mu nzu jewe mushaka niyahure? Wesha wa nzoka. Papa Moni. Wewe jewe Papa Moni ya jewe. Wirinde. Nunzi je sindakuzi. Papa Moni ya jewe. Hey, urahagurutse. Urahagurutse. Ndagusekeza umutwe urabe. Kurwana sivyo bikose. Umviriza, we Monya. Ruriya rugi ruri hariya. Nkuba basuma nkubu bagajuse muri no minsi. Nkubu wo kwinjira umusuma. Kundabo ufyura. Hama narinje kukuraba wewe ico mukugira. Jewe. Chenda kumenya. Ariko nishobora ngo uriko uranyihanira. Oya, abagore je abagore Imana yabaremye. Je sinzi ngene Imana sinzi ngene yabaremye. Okay, si bose. Kubera iki abagore bama bagoramye misi yose? Cyane bashaka ko nsara. Bashaka ko nsara jewe. Ndibaza ni umusara kubera umugore. Urazi ko hari abantu bifuza abagore bakababura. Sha, si nk'uyu mama Moni. Uyu mama Moni ya by'umuryango umuryango namukuyemo. Okay, reka tuvyihuze ivyo mama Moni hama icyari kinzanye. Uwo munsi namubonye mama Moni yatwahuye ndiko nja mu isoko ku namuramukije tuyaga nyine gusa bisanzwe hama izo nkuru maze imisi numva Papa Moni. Aha mwabaye karubanda. Musigaye muri publicité muri quartier. Papa Moni umwana bamuturire bamugire gute? Uyu si umwana wawe. Rero wewe waje nk'iki? Waje nk'ujejwe igipolisi? Umviriza. Uribuka wowe uri kuramurisha mama Moni. Wacha hehe? Oh, shemeji genda umumbwirire ibiki n'ibiki ubu yabyaye kubera ubu n'umwana ameze uku. Umwana ni Imana imutanga. None uwo mwana yamuvyaye yamukuye. Yamuvyaye kuri wewe. None ibi bintu we nibishasha kuri wewe. Mu bandi bana wovuga. Canke abandi bavyeyi bashobora kuja mwibarabara bakavuga ati uyo. Abaye iki? Uyo Eh. ubona ko uyo si dayimoni, uyo uyu si dayimoni. Ariko kamana nakagenda abantu idayimoni. Urigera ubona umuntu? Umwana. Urigera ubona umuntu wuko? Wewe urigera ubona umuntu wuko? None uyu ni iki? Sindiko ndamubona, si umuntu, sindiko ndamubona. Mbuza ndakubwira sha, siko? Shana kayawe. Umviriza, twubahane kwanza. Jewe sinkibwirwa. Ndakubaha. Kandi jewe sinkene none Umviriza, ndakubaha kandi nyubaha. Wowe uramaze kumva n'umunsi umwe je ndiko ndaza kukubwira ngo je n'umugabo wanje twashwanye, tumaranye imyaka ingahe? Imyaka 7, nta nda ndasama ikoroka, nta niyo ndasama irakoroka, nta niyo ndarota nayisamye. Kubera ko anyihanganira ko mutarumva induru, mwebwe mwaragiriwe ubuntu muramubyara. Nanjye Imana yomumpa batsi nk'uyu. Twe twobwirwa Noshima. Ntacyo mbuze muhira, ntacyo mbuze. Ndibaza wowe nyine urabizi, ntacyo mbuze. Mugabo nta mwana ndaronka. Wewe umuronke, Papa Moni, uca utangura kuza uravuga ibintu nk'ibi. Ndakubwire. Eh? Hariho kuronka umwana no kuronka umwanana, turumvikana? Umwana asuye. Rero udahanuye tumutware hehe uyu mwana? Higi ahubwo je hoboneka nk'umuntu avuga ati jewe ngira ndabakurireho umwanda, atware hiyo ankankurira umukoshi mu nda. N'umugore agatwara? Agatwara, nta kamaro ko kuguma ngaha muri Rero wewe washatse umugore cyangwa washatse umwana? Inde? Wewe. Nashatse umugore. Uwo mwana ni ikintu c'icyaduka cizanye. Cyarizanye? Cyarizanye. Cyarizanye. Cyarizanye kuko twebwe iwacu mu mateka nta muntu n'umwe, uhereye kuri mukuru wanjye, sokuru wanjye, nta muntu n'umwe yigeze yibaruka ikintu nk'iki. Umviriza, reka kwishyira hejuru ushaka. Iyi si utayizi arayibwirwa, kandi utigishijwe n'abavyeyi isi irakwigisha. Papa Moni, wewe ndagukunda nka shemeji y'uwo. Sha, ubwo si urukundo. Niki? Ubwo rukundo ruko ruragutuma jewe ngo ntuzega ngaho. Basi reka kumukunda uyu mwana. Guhera uno munsi nzomurihira ishure. Narabyumvise yuko wase yuko uyu mwana yiga, uyu Iki? mwana nk'abandi arazi Iki? kuvuga. Iki? Ubwo yokwiga hehe? Je nzomurihira basi ishure. Ndakubwiye nti uyu yokwiga he? Mumpe basi je ngende kumurera. Ndakubwiye nti wewe nta bushobozi ufite bwo kumurera uyu. None kuri kuramwanka, wanka ko ajya ku ishuri, tugire gute basi? We tugukoze iki? Umviriza. Njyewe nta discussion nkeneye ngaha mu rugo iwanje. Urugo ni urw'iwanje. Umviriza. Nta muntu n'umwe turusangiye. Ikintu gihari ni giki? Aho waciye urahazi, siga inzira amavuta. Umviriza, Papa Moni, urazi icyo umugabo wanje akora? Kandi jewe nakubwiye ntusubire kunyita Urazi Papa. icyo umugabo wanje akora? Nakubwiye nti ntusubire kunyita Papa Monia, sinkeneye A na B. Wewe Guhera fata uno urugendo munsi, ugende. Papa Moni, ushaka umbone nabi, ngira mvugane n'abajeje agateka k'abana, uyu mwana mukaza. Uyo muntu ajetwa agateka k'abana kunsumvya ninde? Sawa, musigaye. Genda. Sawa sha, sibyo? Genda. Dusubire. Genda, genda. Mwebwe muragowe, Imana We. irababona. We, uyu muntu ninde yamuhamagaye ngaha? Ni wowe wamuhamagaye? Yajya kuri ninde yamubwiye ibintu byo ngaha mu rugo? Urakumbuye inkoni? Wewe urakumbuye inkoni? Uyu munsi mwigeze urambona ibyo uzi kugira yuko uciye ubwenge ungana n'ibuye, urambona. Uba rero mwene wacu. Ndakumva neza. Jewe ibyo rero ndakubwiye, aho ubwanwa bwamaze gufuka umunwa, ntabwo ntaragira. Ibaze jewe maze kumutega isumu zirenga 10, byaranse bibafata. Ni ukuvuga itimu y'uburozi bakabumvye mu kajya ka dayimoni, turumvikana? Ni ukuri iyo timu nibayihebere, kuko ntako ntagize biranka birakomera. Aha rero ikibazo mfise ni ikibazo gikomeye cyane. Ubukene nibwo gusa bunyugarije, amadeni y'abantu ngiramfe. None gashaho ngirebe, urumva ntako ntagize ikibazo rero karidundura. Ibaze wowe ujya mugore wa burya rero hajya jefisi ikibazo n'umugore wa ibyo bundi nguwo arahananuse avyava ngo wewe umwana sinzi ibiki, ngo agateka k'umwana, ibintu bya nyagutakira. Umugore urya aje iwanje mu nzu? Nako dawe ngo muzinanye n'abakoroneri, dawe ngo muzungira nabi jewe uyu. Jewe uyu umutama Dennis. Dennis, ndakubwira ikibazo. Bazigeza aho nyine nzi kuvuga amajambo menshi. Umugore araza kumbona. Sawa? Araza kumbona nimba ari ivyo bimunanira guteka, araza kumbona. Hanyuma Dennis. Ugana umwihanikirize. Dennis, ndakubwira ikibazo. Hagira ushaka kuvuga ngo urafise ubukene, urafise ubukene kuko wambwiye kuri ikabutura yamaze kugira gute? Raba ingene, raba n'ukuri kw'Imana. Nabibonye. Nahana zambari zibiri. Nabibonye kabisa. Kuko ntako ntaragira baratera ikiremo bagahamanya nk'uku nta muse gusa sefini. Arabise icyumviro Dennis. Hagiye ufise imari mu nzu. Urya mwana ufise imari mu nzu. Sha nta mari, ahubwo mfise ubukene, mfise umukoshi sha. Dennis, amaze kuja muri ville. Ese ni Rwanda jayo hajya muri ville nkaraba ibintu ukuntu abandi babayeho. Ntaraba ingene bagenda abantu baguma badandaza bagira ibiki ibintu nk'ivyo. Ndaguha umugambi rero Dennis. Urazi kuri umugenzi twasangiye byinshi bibi ni byiza turabisangiye. Genda urondere ishakoshi. Urabona? Ishakoshi. Uca ufata akajya kana kawe ugaterereyo. Urumva? Uca ugatwara muri ville kaze karasegereza. Amara bakazoguma kazana amafaranga. Ariko ufise ibyo. Ni nubyo ndakubwiye. Mushire mu shakoshi mutware muri ville, mutware muri ville hagati mugira ati kuva uno munsi turasega amafaranga. Ariko ubukire buzoca buhera. Ariko ko nyene none tutari kumwe. Basi nabo muri kumwe. Nishobora gukora kana kiwaho ko avye kakuzingamiye ko kagwaye kurya. Ati rero mpindure. Ega jewe urumva hindura ke ni imari ufise utunze imari we Dennis wewe. Mwa rero icyo kintu. Sha. Bwari umenga kirimwe na rimwe umenga kirumvikana mugabo je rero kagemwe sindagakunda. Dennis mva nakubwire. Bukuru umwana urazi yuko tutari kimunga afise umutungo nuko yaragiye amuterera muri ville. Ubu unya irwa yicaye ujya muna gusa kumasaga amafaranga. Nawe rero nugumurira fata ujye muterera muri ville hageze ku mugoro mutahana ku mutozo mutwara. Irya ni imari. Ngo gumumwice. Dennis kare iyo ni mitwe nije. Yego nukuri. Erega burya iyo diri niyo kandi kasuka kwiga ukabona kase n'inkoni none n'inkoni nose urisa wiwe none uzucuraba yuko ubukene ufise bwose imyako n'imikoshi mugabo kukombara nkukunye dusha bihera twara muri ville ugateka da kuri rompo hagati kuko hajya ukubise igiharuro n'amaburi buri nimba haciye abantu 1000 hajya haya muri ville hajya barengana 1000 umwe wese 100. Hariho n'abaza rero bana ibimuwe muwe nitumbara bagenzi niko utaba mu nzu yo gupanga ujya mwana afise imyaku umenga yavuse ku barozi none wewe abibonye bose ko nizi batavyara abana nk'abajyanye. Reka ahubwo mugore je sinzi ibintu yaje yariye cyangwa waramurenze. Usanga waramurenze umugore wawe wewe reka mu mwanya gusa je ngende ndacige ico kibazo ndakinonosore neza. Je nazi naguhinyisha. Nize muransabira nje ndayiko ronka umwana. Je umugore wanje nikoroka naze mugabo hako uronka ugwana nka rurya otuma witwe ngumba. Wekazima kwamagara papa je nanje. Okazima kwamagara papa je nanje. Umva duhindure utore. Duhindure? Kuna. No tumanga umukonyene. Utunge ikintu harya mu nzu mu kugira utwara muri toilette ukagenda uteruye. Nese umwana wiwawe. Eka. Wewe umviriza wewe reka nje nikorera uwo mugambi nironkera amafaranga ivyo bindi.